Imphal Tudena Akanaba Thoram Amoina Sandok Chariba Sinmi Singgi Wakata Ngasi Khwairamban Imoinu Ima Kaithelda Potram Phamlibi Ima Singgi Awat Apa Amadi Makoina Thengna Horiba Mayokna Horiba Kayagi Mapau Imphal Tudena Puduna Laki Mapalamdagi lamkoiba singlakpa matamda ahanba meeting asi ima kaithelda thamlibani maramaduna kaithelgi fazaba saktam leiba haibasi manipurgi fazaba maithong ama soidana oigadoribani haibaga loinana kaithel asida pot yonduna leiribi nupi singna thengnariba awaba amadi awat apa kayagi matangda khwairamban imoinu ima kaithel saktam kanba lupki president su oiribi hoirem binodinina Imphal Today da wafam kaya thamlakli kaithengi Fajaba Saktam Laiba Haibase Manipurgi Fajaba Maithongama Choi Soidana Oigadoriban. Maramdi Mapandagi Missing Rakamatamda Ihan Hanbo and Ima Kaitela Sidam Ying Heta Tamaban. Aduna Ima Kaitela say Apaba Saktam Kaidaba Taruba Yamna Mating Laiba Pidam Ningai Oiba Kaitelama Ohenjaningi Saktam Kanba Kwa. Aduku sinfam kanba haibagi sigi matang dasu koi poche sichalaktre hujikse karigino haibada akoi gi yoliwa poching je photo namaba ka pubigre aduga imitation da adi akoi bada leiriba dukan singje masaida ahongba mamanda thadora padagi imai ben singna yonjariba fiyon singase hujik sitre po sitra banina Kanagumba Popam Je Pamdana Mayunda Labasi Yaunara Masini Awabasi. Haudik Langakna, caseless Sana Koigi, Torai Gosida, Imai Bell Singna, caseless Habasi Kaino Kangava Imai Bell Nata, Oivanina. I like port label missing GPA da Kaida Potay bank transfer or online transfer or have seen my bill sing that they do get Kudong Chav later no Maramoraga. Nakan the lady, a boy with the lady, Katil, a boy with the lady, a tow Dukan sing have the Mapan the Gilako missing the Pamba Dukan, using the Pamba, a tow Dukan sing the Gi in a port labor. In my bill sing the Yoliva Port Sitava, Aduga. A Kogi, in my bill sing Sina Yonjariba, Kogi, Manipusita Putokja, Kogi. Hanek Aupi sing a Simapan Lam the Gioina, Pusilaga, a home Mamanda Yondana. In my bill sing Sita Yamna, Kudong Chatava, Awava, Mayok Nervasi, Sarkana, me and Amatangiraga. In my bill sing Siki Awava, Tanko and Vinavana, in my bill singer, Sarkari. Maruana, Koi Moinu, Katengi, Dalai Riba, Isini now Isa, Isusing Se, Masi Loina, a Pabami, a Mamma Moiba, Mating Topami, a Mamma Oiba. Madudi Kayino, the Kogi financial Asisu Yamna, short oil. Posu Sitre, Paisasu, Chelun, Vidaki, Loudana Koje, Sendo, Wang, garden later. At the give poor labor, Google Pay, that okay, my high now the Google Pay, I do Ming Tadi Kangde Hire. I don't know, do not a di Igi Poto, Tado, Magato, Patatak, Natra. I do not go ATM, Mamma. A two bamatam that can be by the share. Mati amna priority and Ina Loje. I don't Masidi Angang, the Gina, Hanubi, a Bapa, me ATM legacy. I do the idea one with ATM, Laramni Matata. I see the Laramni Pachado low road, do a Copisado Tibiro, I have a post it level. Not that they are going post it. Google Pay, Taula, but Tanabi Matungina. I do not. Adagi amuka koji laina tina sandokai matang sida hujik chui mo ina uri duni likla adu adane ising yon lai do adu lai thai ne ko si adu na dia ko na adi ising ju aing ba sa ba ka ta ba ya ba du ma mi chin ga lai di ko thing bi ra ga di ima ho ja Sinmi ama oina kaithel manung sida nomagi porthom phamiba imai bel singna kaithel sigi manung da leiriba awat apa singbu sarkar da mieng changbinaba
haina imaibel singdi maikaidagi phongdok khot thorang khuding makta akoi gi su khara sarkar na miyeng changdiba aduga akoi gi maru oina akoi gi langje samtu lang khangde one ply khangde asungba khangde masi gi su akoi gi wholesaler oiba dukan ama akoi gi oina leijaraga di akoi phagadra haibase akoi gi asani koi ningjari se adu sigi mathakta akoi gi asolana ngatanina adi turakpa kholakpa khong telakpa adagi solakpa kholakpa matamdasu ana layengi koi gi part 8 ki kaino hagadra kevin hagadra aduguma amasu pamje aduga loina na akoina pami si karino haibada khana chaina su thokaba nate masaida aduna akogi legal gi oiba kevin amasu lairaga di phagadra haibasu akoina wakanje khanje aduna hariba mayam si akoina pangthokna bagi damakta di akoi di upai leijaponte sarkar na miyeng changbira aga masaida akoi gi se pangthokpina ba akoi su yariba makai hona jage aduga sarkar gi maikai dagi su hona bidana imai ben singgi apamba se oihan biu haibase masi haijeni su wak tawdre masi phajana amu hana wak tawhanba dagi maihau langko tholakpada kannaba adugumba madu masu pamjai maru oina ahan chingchi mathakta koigi washroom tana kabasi awaba moire hujing thamdaga oisalakpasida aduna madusu yam athuba matamda tawina bana koina haijabada ngasagi koigi mafam ga dusu yengbirame madu soiduna tawrani na ekoi wakhanda leijare yam nungaijare adusu aduga mathangda huji kangi laina amachu kanna thola abanina kangi da kapthokpa sisu yam athuba matamda kak ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯁꯦꯅꯤꯇꯥꯏꯖꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯟꯕ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯀꯣꯟꯁꯝ ꯄꯨꯅꯤꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨꯗꯦꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ कोविड मतमनेना अखोई किनगी कोविड को एदी हाय अदुबु कोविड को तारजु अखोईगी अमुक मुक वीक अमदा अनिरक कुंबा नाइट नत्रगा या फास्ट मॉर्निंग सिदा सैनिटाइजर अममम गवर्नमेंटना येंगागा कथेल जे कापथोकपिबा मसी आई यामना मसी मतंगदी आई गवर्नमेंटदा अखोईगी मकोक पुरेल ओबिरिबा अखोई सारिबुंगदा सिगी मतंग सिं खतंगदी सैनिटाइजर सिं खतंगदी वीक अमदा अनिरक खतंगदी कैथेन मनुंसे कापथोकहनिंग सिम खतंग अरोइबो अइना हाइजे थेंसिगी सोम मनिंगोम थांबा साइ सोमसिदा बेरेंदा मते अमतंग ताबिरदी नोंगिसु हाइजला अरोय नुसागी मैसाजु हाइजला अरोय सिम खतंग कोइगी अंगंबा कोइगी सारगी मफमदा सिम खतंग यहनजनिंगी हाइदी सार होय अंगंबा गवर्नमेंट पाइबना कोइसे यंजनबिद्रगदी कोइदी लाइरा नंगातनी थोगा फमी मयामसे अदुना सिम खतंगा हाइजनिंगी अदुगा नोंग मरक मरकता क्रेक चुसलकपदे यूरिबसे सिम खतंगा सेमबियो सिम खतंग हाइनि मथक्किसे सी हाय अदगी मखागी सिमगा नाना सेंदोकपिरगा अखोय मथक्सिदा लेइबा पोसै मयामसे मखादा गुदाम ओइजबा कोइ अखोयगी पोसे हजिति यामा अबनिना पैरा अबनिना अदुना अदुगुंबदो गुदाम सिदंगा सेंदोहनिंगे अतैदी स्टेप बाय स्टेप मथंग मथंग गवर्नमेंटना लखोटपिरकपा ओइसनु अदुगा पेंदबा अखोयसिमा वाटले हाइबदुदि गवर्नमेंटदा अखोय अमुक मथंग मथंग तपना तपना दुम हाइ इम्फाल टुडे की दमक पाउदम जरिबा रोबी निखौजम ख्वाइरम्बन